Bishnupur District Police ki SP bu Manipur dai ngak na ngai hak laitana sindokpa asina miyam da khudong chadaba kaya ama mayok na halle. District asida nongna lakadoriba SP asisu kayam kuina thambigani haiba adu laingak na hayeng August 16 faubagi manungda miyam da khanghangadabani. Karigumba khanghandaba tarabadi mathangi numit August 18 tagi Bishnupur District ta lairiba miyamna Tiddim Lambi da matam kaktana Bandh tawragani haina Bishnupur Apunba Loop ki Secretary T Bikramna lauthokre. Chahi asigi mi gitang ahumdagi hauduna maitei singda koki militant singna nongmai kapsenba yummai thaba horakpa numit adutagi hauzik faubada Bishnupur District Police ki SP asi mangarak sinkre maduna laingak asigi karamba polishino hainasu ngasi paumi singa unaba amada Bikramna makhatana hanglakli Nakalamaromda ngasi ayuk pung 13 rom taba matamda Bishnupur District ki tongan mafum kayadagi lakpa nupi miyamna Bishnupur SP office ki gate so lonsin baga loinana lambi thachinduna SP Roni mayang bambu chatkiba yaroi haina khongjang jangsin ki SP Roni masa tholaktuna miyam aduga wari sanaki miyamda laingaki ya thangni hainasu haizaki Miyam aduna SP office gate ki tholaklaba matung makhatana Bishnupur SP Roni mayang bambu 7MR ki commandant oina transfer tawkhibabu yaningdaba phongdoktuna Tiddim Lambi ki Bishnupur chingdong kwasifai lamkhai nachau lamkhai fubala amadi sunusifai da lambi thengjinduna khongjang jangsin ki megi tang ahum degi maitai da kukina lan hek haurakpadegi ngasi phawbada Bishnupur ki SP asi mangarak sure sidbiri basi masik Manipur government ki karamba policy no Housing Anova SP oina Bishnupur gi Sar Megachandra lakpiga dore hariba Sar Megachandra asi numit kayani thamakhan thambidoribra thamakai thambiga doribra haibagi pakhum masi Manipur government na rajamyang yamang sengdokpiu karigumba sengdokpi da bataragadi hayeng date 26 asi bhawmanung sida Manipur government sengdokpiu karigumba sengdokpi da bataragadi hayeng imathang date 27 dagi Bishnupur District nupi Apunba Loop amadi Bishnupur Apunba Loop Club Organization punamaka loina na Bishnupur Lambi Tiddim Lambi Matam Kaktaba Bandh tawjaragani